Lo mande, yeah, allá vamos, yeah. Cuando tiramos, tú y yo siempre quedamos una pelea reñida. Esa que está allá es una pelea teñida. Ay, yo no me meto con ella, porque después viene el novio y me pega. Yo no soy un anciano ni una anciana, ansia. Esta es una fula, pero de farmacia. Yo tirando y improviso de una vez. Quique saltó vivo con el pecho que lo rompe. Las mujeres me dicen, Quique, tú estás bello. ¿Cuándo te has visto improvisar a un camello? Un camello cojo lo bajo, juega con Notre Dame, queda mamado. Yo te canto y yo te digo que tú eres feo. En cuatro patas tú pareces un cerdo. Un cerdo como de ping-pong. Improvisando yo te digo bongo. Y ahí está Otin, Kim, la dueña. No era camello, espera, tiene nariz de cigüeña. Cigüeñón, juega vivo y estás el bebé. Oh, qué condición. Yo te canto, por eso es que tú estás de espalda, porque si lo miras vas a rajar esa vaina. Ey, mire para allá, juega vivo con tu cámara, te costó una plata, tú sabes, no fuiste de la vaina. Ok, como tú dices en inglés, flotador. Una vez te maté, te acuerdas, nariz de flotador. Flota, cuerda en Villalucre. Todo el mundo dice aquí que Marco de Andrés se luce. Que se luce y que se lució. ¿Tú te acuerdas de entrar en la escalera y que te explotó? Cuando todo el mundo decía, o sea, Andrés la botó y que para su casa llorando se largó. Me mataste, yo te maté, ya le quieren beso. Por eso es que tú a mí me tienes un queso. Dime qué pasó, pedazo de hueso. Parece un enfermo, mamá. Eso. Yo te pregunto por qué yo te veo. Es que en este mundo y en Panamá nunca había visto un hombre tan feo. Sin cerquillo, tú sabes que existe barbería para que tú... Con tu rima me quiere echar un peo. Aquí tú me ganas en esos diques de feo. Con esa boca, con esa nariz. Parece como un culo de codorniz. Tiene una mecha en la barriga y un pipo más abajo. O es que yo no sé qué te parece un contrabajo. Un cordón, yo también tengo uno. Yo me lo desato y te voy a dar por el culo. Yo veo la estéreo y tú ves mono la TV. Por eso es que a mí tú me quieres tirar de adrede. Tú me tiras y después te arrepientes. Porque sabes que Quique viene y te lo mete. Yo te canto y te digo, compa, lero, te sacaron de la escuela 16 porque tú eras muy feo. Por eso que trata la UDI temprano y te falta la escuela porque te da por el año. Ok, yo digo, Plutón. Aquí tenemos al frente al más brutón. Por eso es que todavía estás en la escuela. Tu abuela te mete la ñema. Yo te digo, compa, ¿qué te pasa? Tienes 8 gorras porque tu cabello no se compara con ni uno. Mira esa patilla fea. ¿Te acuerdas la mancha que tenía que te llegaba hasta la brea? Con esa mancha y todo yo rima slow. Así feo y todavía te copias de mi flow. ¿Por qué no dices que no y dices que sí? Juega vivo y no te vayas de lo que vas a decir arrepentir. Porque yo le doy con ese beat. A Marlon soltándolo, chotealo ahí. Hola Marlon, ¿cómo estás? ¿Estás viendo como a José Andrés acabo de matar? Yo te voy a rimar y Vico sí. Aquí está, yo no tengo que advertir. Ay, esta vaina estaba ahí y yo la canto. Como un técnico, mire para allá o para allá. Mírate. Ay, espérate. Yo te voy a improvisar y que sopa. Un hombre tan feo que tu restaurante Yal. De Yal son. Química atrás. Say hello. Say hello. Hello, todos dicen wow. Cuando yo improviso, todos dicen wow. Igual no lo ven porque mucha disculpa. Él es Chayán que se me olvidó que decir. Hey. Que usted es muy feo. Usted parece que un perro Lo meo y en tu cara yo me peo. Sí, sabes que tú eres feo. No puede contra mí en una ayuna. Tú sabes que yo no ando en ayuna. En ayuna, tú vienes a mi casa si desayuna. Tú sabes que yo te meto La luna, y yo te lo meto y te sale hasta por la uña. La uña no me uña, la grañuña. La grañuna dijiste en palabra toda loca. Tú sabes que tú eres una foca. Una foca, tú te alborotas como una loca. Tú sabes que tú eres una foca. Una foca, pues yo te digo fuck you. Porque yo tengo más letras que tú. Tú sabes que foca. Tú sabes que a tu mamá yo la alborota. La pongo en el closet, adentro del closet. Yo le digo a veces toma doble pose, abre el closet. Improviso y eso parece un pitón. Cuando tú naciste la verdad, tu mamá te vomitó. No te quiere contar aquí a los manes. ¿Qué pasó? Vale pena si esa edad ya pasaste. Mi mamá me vomitó. ¿Qué pasó? Por lo menos la mía no me cagó. Parecía que tú venías como una mierda. Compadre feo, no hay advertencia. Ok, yo digo perro y me digo peto. Si tú no te movías decían que tú eras un perro.
No naciste completo. Es la verdad. ¿Qué pasó? ¿Dónde dejaste atrás la honestidad? La honestidad. ¿Y qué te va a pasar? Te pegaron 6 veces y no dejabas de llorar. Usted es feo, compa. Su lágrima. Ey, tú no lloraste, a un perro tú ladraste, hiciste un sonido, a cualquiera ya mataste. Sigue improvisando. Yo maté o tú mataste. Yo soy un perro, yo aullé, pero me dijeron que no puedo aullar. Yo digo y todo el mundo dice y yo. Cuando nació lo metieron en papel aluminio. Bueno, yo te digo, ay, pero ¿cómo se llama esa vaina? Ay, yo te digo, tú tienes suerte, me metieron aluminio, pero ahora tienes una caja fuerte. Yo como manzana y yo no como pera. Él era tan chiquito que lo metieron en el plato, en una nevera. Yo te digo, ¿qué te pasa, Nina? A este hombre lo metieron en una cartulina por la distancia que era muy largo, Donaldo. Ey, no mientas que tú vendes paca. No lo metieron en una cartulina, de la verdad, en una hamaca. En una hamaca toda la lucha. Juega vivo y se parece al largo al de mucha lucha. Sinceramente, sigue improvisando. De esta vaina ya me estoy cabreando. Vamos para allá, tuviéramos ahorita fumando con un par de pintas alemanes, todo tomando. Bueno, vamos a buscar una pinta y que sopa. Y es que después esta vaina se para, vamos a fumar un blanco. Pero mal borrolar, nosotros tenemos la plata para comprar eso. Ey, improvisa, Austin, que en la fiesta improvisaste. Dime qué pasó, aquí te cagaste. No se Improvisa. cagó ni tampoco se cagaste. Enfócale esa cola y que de maleante. Ven acá que él no se va a quedar atrás. Él parece que, yo no sé, su mamá. Ey, yo tengo vello, pero yo digo vallo. Date la vuelta y enseña esa mierda de caballo. Esa mierda no quiere improvisar. ¿Qué pasó? Yo te voy a improvisar. Nosotros no somos Zaina. Kimberly, dime qué te pasa. ¿A ti te gusta esa vaina? Mira. No me acuerdo. Tan cabrón, caniguera, entonces tú no te metas y vétala como tú quieras, compa. Mira y pelea, ese turno de aseo. No importa si no desayunaste pollo. Quiero ver aquí a los 7 bailando todo el pollo. El pollo, ese baile todo pegajoso. Yo olvídate del paso, es el del oso, Yo te sinceramente. canto a ti, si tú quieres tira. A mí no me tira perdida Kimberly, a mí me tira Shakira. Yo digo 12, abajo está el 11. A mí no me tira nada de esa, me la tira Beyoncé. Beyoncé, esa negra está toda buena. Se lo meto hasta por la vena. Yo te digo que, ¿y qué te pasa, compa? A ti no te tira Beyoncé, a ti como que te tira John Travolta. Yo nací con muchos dones. A mí me tira yo otra vuelta, pero él María Carta de pantalones. Pero tú sabes qué, él me tira, él lo ponce, él me llama a mí para darme los condones, para dárselo a tu prima, a tu tía, a tu abuela, a tu hermana y hasta a tu sobrina. Él está grabando para allá y yo estoy acá. Tú estás bico, ¿qué te va a pasar? Yo te estoy jodiendo a ti, si me peleé, yo estoy tomando cerveza y así me empecé a después. Del cabello, mírale la hebra. Él me firma a mí porque tiene miedo de lente quebrar. Con tu cara, esa toda bonita. Wea vivo, ministra, está grande, la tía chiquitita. Chiquitita, pregúntale a la Brea, dime por qué te dejó aquella. ¿Dónde está ella? Ella no está aquí. Ella dice, yo digo, No quiero hablar de eso porque eso no fue así. Pero ok, tú nada más sabes mentir. Ok, me dejó y yo lloré. Echa el cuento, dale, sigue José Andrés. escúchame, Purcell. ¿Qué te pasa, tío? Tú no tienes teléfono ni cel. ¿Cómo tú vas a querer una vaina como esta? Enfócale los pies que parece una cereza mal hecha. ¿Qué te pasa, compa? ¿Esa mujer está vista o es que ella no tiene una onda? Cereza, ok, cereza. Pero claro, delante de ti, a mí ya me besa. Sinceramente, yo te digo la verdad, tú me quieres matar, José Andrés. ¿Estás seguro de eso ya? Seguro de eso ya hay que sopar. Las mujeres transadas son de acá. Ey, no se ría que aquí está lo vernal. Una consecuencia con las mujeres que les va mal. Yo no sé, no me meto porque ahí está la otra. Juega vivo que él me hace una torta. Dice Hustler o Zurlón.
Que a José Andrés a ti te mató en la improvisación. Tiene una luna y antes era di que paz.